le lauga i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le a maua se upu tatou te mafaufau faatasi i ai, mai le lesoni mai le feagaiga tuai, Teuteronome o le mataupu e 30, a o le fuaiupu 15 ma le fuaiupu 16 o i ai e faapea, Faauta mai, ua ou tuuina atu i ou luma i le aso lenei, o le ola ma le manuia, o le oti foi ma le manaia, i lau e fai atu ia te oe i le aso nei, ina ia e alofa atu i le Alii lou Atua, ma e savali i ona ala, ma e tausi i ana poloaiga, ma ana tulafono, ma ana faamasinoga, ina ia e ola ai, ma ia faatoateleina ai, e faamanuia foi le Alii le Atua ia te oe. A oo ina faapuupuu le matua ona faapea lea, Ou te fai atu ia te oe i le aso nei, ia e alofa i le Alii lou Atua, tausi ana poloaiga, savali ana tulafono, ona faamanuia lea o ia ia te oe. A oo ina faapuupuu tele le matua, ia e alofa atu i le Alii lou Atua, ona faamanuia lea o le Atua ia te oe. O le faapuupuuga lena o le matua. Ia e alofa atu i le Alii lou Atua, ona faamanuia lea o le Atua ia te oe. Ma talatalanoa ma tina o galuega i luma o le poletito lea i le isi afiafi. A fai lava taaloga a tamaiti i luma atu i o, malae lakapi lea i luma i le e le iloa po o le a le au lakapi lea e ao ai i i. Ia, ae te i ua sau le atoa le alii lea o Kaluku. Te i ua sau lava le fofoga i taaloalo ia ua le alu i lakapi ae sau taaloalo i luma i i. Faapea lea o le tala a tina, te iloa oe. Fai atu e a? Se ese lava lau vaai i le tamaitiiti lea o Kaluku. A koe a? Se leaga le tamaitiiti e usitai, faapea le o lotu e Kaluku. Oi, ia, lelei, lea la e lotu ia tama lea o Kaluku. Leaga le tamaitiiti e usitai i lona tamā ma lona tinā. O, e usitai i ona matua. O mea na ou te alofa i ai. E usitai foi ia te au. Ma isi tamaiti uma, ia faamalau mai loa tamaiti uma, uma lelei lava tamaiti laiti o le tupulaga lea a Kaluku o lau mai. O, matua lelei tele. O le mea lea e tau tilotilo i ai, o le upu usitai o lo o i le matua, fai mai, e suamalie le ola usitai i le Atua. O upu la lea e taumafai e faamanino, muamua o le upu ola usitai. Le upu muamua lea. A o le autu o le upu lea, po o le aa lea i totonu i i, o le upu usitai. Lea la e fai mai tina, se leaga le tamaitiiti e usitai i lona tama ma lona tina. So o se tamaitiiti, so o se teine itiiti, so o se tama, so o se teine e usitai i lona tama ma lona tina, ua usitai i le Atua. Ae so o se tamaitiiti e usitai, e alofagia lona olaga. E le gata ina alolofa i ai tagata, ae alofa i ai le Atua. O tamaiti uma lava o le tatou aoga Aso Sa, ma tamaiti uma o le tatou aulotu, mai lava i le tupulaga lea, seia oo atu lava i le tupulaga lea e i ai poto ma simati ma le vaega matutua, leaga lava tamaiti e usitai. E ui lava ina seasea ona vaai i le lotu, ae usitai lava. O le taimi lava ta te fai atu e omai fai le mea lea, sau le atoa le tuli. Ia na ona alu atu lava le feau ia Poto, oso mai le lifi. Tusa lava pe pala, sau pea ma le lifi e lau. Ia na sau lava ma le lifi. Ia alu alu pe. A o le usitai. Le uiga lea o lau faamatalaga. Fai mai le tala a le au kamuta ananafi ma nai toeaiina nei, sole, fai atu lea o le usitai o lau tama o Poto. Fai atu, ea, ana faapea e tuu le le usitai, ia, ana le tuua nei le le usitai, se manu foi e lavea i le lifi. Aua na ana le usitai lava, pau loa i luga i o. Aua e fai atu lava, aua le ae, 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 ae i luga i o. So o se tama, so o se teine, e usitai i matua, e alofagia e tagata. E alofa foi i ai le Atua. O le upu lona lua o lo o i ai, o le upu suamalie. Malamalama uma lava outou tamaiti a faapalagi le upu suamalie, o le sweet. Ia, faa-Samoa ane oe. Ua ou fiu e vaai po o le a se isi upu e faamatalaina ai. Pau lava le mea ou te iloa, na o le suka e suamalie. Ae a ta'i loa le sua ona faapea loa lea o toeaiina, ia, ua i ai ma lau teutusi lea e faatau ai lau vai suamalie. Ia ona tilotilo lea, o le a la le vai suamalie? Ia o le apaina, o le faguinu, e le o se vai oona alii. Ia se vai oona lea tou te masani ai, o le vai suamalie lea ou te fai atu ai. E suamalie. Ae ou te fia faaaogaina nisi uiga po o nisi upu e ta e uiga tutusa ma le upu suamalie. Afai la e tilotilo i ai ma faamatalatala atili, e manaia. O le upu manaia e mafai ona faamatala ai le upu suamalie, matagofie, lelei, aulelei, faafiafia loto, faamalie loto. O upu ia na te faamatalaina le upu suamalie. Fai mai le autu, e suamalie le usitai i le Atua. Ia a toe faaupu loa la le matua, aveese loa la le upu suamalie, ae tuu i ai le upu, e manaia le usitai i le Atua. E manaia, e lelei ma aulelei le usitai i le Atua. O le usitai o le faalogo ma tausi i ma faatonuga a matua. O le usitai o le faalogo ma tausi ma faatino le Tulafono a le Atua. E matagofie le tagata e faalogo ma tausi i poloaiga a le Atua. Aua e manaia ia. E matagofie, e aulelei, e lelei, e fiafia ai le loto. O le ola usitai e suamalie ma manaia i luma o le Atua. E le gata ina fiafia ai oe, ae sili ona faafiafiaina ai matua, e mimita ai tama ma tina. Fai atu loa, ia, na fai atu nei lau tana, au tilotilo atu i tauau o o foi kama, o kama. O vaai atu i tauau o malologa na fai atu ai le usitai o ka nuku a o faiva mania ka mau malologa. E mimita ai tama. E nene'e ai tina. Afai la e mimita tama, fiafia tina, a faafefea le Atua? Faafefea le Atua? E suamalie i le Atua le ola usitai. E matagofie i le Atua le ola usitai. E aulelei i luma o le Atua. E fiafia ai oe lea, oe le tama ma le teine. E fiafia ai le usitai la o ai. O le o le ola usitai o ai? O le fesili. O le tali e fai au, o le ola usitai o le tama ma le teine. Se i fai faatasi mai le Tulafono Autu, ia. Le Tulafono lena. Fai mai Iesu, ia e tausi i ai. Ia e tausi ma faatino. Afai la e tausi ma faatino, faalogo i ai ma faatino, suamalie, manaia, aulelei, matagofie i luma o le Atua. O le ola o oe le tautua, o le ola o oe le tautua alofa, o le soifua ma le ola o oe le auauna puapuagatia, le auauna onosai. O le auauna faamaoni e tausi i poloaiga a le Atua. E onosai le vevela o le la ma le malulu o timuga. Le soifua ma le ola o oe o le tautua a le Atua. E tausisia ma usitaia faiga faavae ma aiaiga e faatino ai le auaunaga ma le tautua. O a faiga? O a faiga faavae? Ua outou silafia. Ae na ona ou toe faamanatu atu, leai lava se tasi e le malamalama o tatou Samoa. E le avea se fasi mea faapea e tali ai le sua a le matai. Leai. E le avea ni toeaiina e tali ai le sua a le matai. Tulou. Afai lava e aumai le faiva o i ai se lauia faapea ma ni i'a faapea, e le avea i'a faapea. Leai. E ave lava le i'a e gata ai le tetele o i'a. Mea ua maua. E to i ao faamaia mea e ave ai, e tali ai le sua. E to ai ao se igoa. E faatino i mea sili. Fai mai e mu ai mata o le tautua. E tigaina ai le tautua. E laina ma tiuia. E nooia ma fatuatia. E fagota i tai e lua. E saili se i'a ma se figota auā le matai o le aiga. O aiaiga ia, o faiga faavae ia e masani ai le tautua. Matou nofonofo lava ananafi ma failautusi ma le teutupe ma nai toeaiina foi. Faatoa uma ona fai le meaai i le uta. Ae tatagi le telefoni a le isi toeaina. Faalogo atu fai mai, leai, aua le fai se saka, oe fai umu. Soli, se le faapena se tautua. E a faakoli le aso Sa e fai mai oe fai saka, oe fai le umu. E foe umu a le faifeau. Faiga faavae ia. Faafetai i le tama, e fai a lea matou te talie ai. E faatonu, e faasino, e aoao. Fai mai le tala a le autu, e suamalie ai le tama ma teine. Alii tama tautua, taulelea, e suamalie. E fai mumu, e le taliaaina se faatonuga a le matai. Talosia pe a faapea uma taulelea o le tatou aulotu. Aua ne i tali upu le toeaina pe a fai atu le olomatua ma le toeaina. Aua o le tofi lena o le tautua e sa ona tali atu. Po o le a le tiga e fai lava. Mea lena e ala ai le fai mai e suamalie. Fai mai le tala a le toeaina, sole, se o le mea lea o le tautua alii e suamalie. E suamalie le mea o le tautua. Ia a faapefea alii suamalie o la e mu mata. Na mea alii fai mai suamalie. Aua e iu malie i faamanuiaga a le Atua, fai mai le Atua, tau atu i le nuu o Isaraelu, ou te faamanuia ia te outou. Vaai le manaia. Ou te faamanuia ia te outou. Le Aso Sa na tea atu nei, sa tatou talanoa ai i Tulafono a le Atua na tuuina mai e le Atua iā Mose e tausi ai le nuu o Isaraelu. Sa tatou talatalanoa i ai. Tulafono o faiga tuai. Sa tatou talanoa foi i Tulafono ma faiga faavae a Iesu na tuuina mai i le Feagaiga Fou pe na faitauina i le Mataio 5 le fuaiupu muamua faasolosolo mai ai. Loto maualalo, agamalu, faatupu filemu, manaia ia, loto mama, loto faamagalo. Tulafono na na aumai e Iesu. Nei, ua toe faamanatu mai e Teuteronome le Tulafono o le alofa, fai mai Teuteronome, ia e alofa atu i le Atua. Faapefea ona faatino le alofa i le Atua? Usitai ma tausi ana poloaiga. La ua toe faamanatu mai. Peitai le feagaiga fou o lo o faamatalaina ai e, le, e Mataio le Tulafono fou ua faia e Iesu Keriso. Le a le Tulafono? Le maila faaopoopo a Keriso. O le Tulafono fou lea a Keriso. O le maila faaopoopo a Keriso. Lona uiga o le Tulafono fou a Keriso. Fai mai fuaiupu e 41 o le Mataio e 5, Afai e tauanau mai oe e se tasi, e te lua o i le maila e tasi, o i le maila e lua. Le maila faaopoopo a Keriso. A fai mai alii tama ma teine, fai mai se isi, se ta o i o le faatau mai lau meaai lea. Fai mai loa lea o Iesu, fai mai, se ta o e sue atu se fasi meaai e ole, ta o se i sue atu lau faatau. Fai mai Iesu, o i mai le lua. Alu o atu i o, e le maua i le faleoloa la, toe o i le isi faleoloa. Go an extra mile. O i mai le lua. Le maila faaopoopo a Keriso. Le Tulafono fou lena a Keriso. O le, o le Tulafono o le alofa ma le loto fuatia ifo lelei. O le loto fuatia ifo lelei. O le agalelei le faatuaoia. Ia lea la, Fai mai lea o le maila muamua. Fai mai le maila muamua. Ia e alofa atu i le lua i le suaoi. Le Tulafono lena ma le feagaiga tuai. Ae sau Iesu fai mai, ia e alofa atu i le tagata e ita mai ia te oe. Tulafono muamua, love your neighbor. Tulafono a Keriso, love your enemies. Le maila faaopoopo lena Keriso, e faaopoopo i lou soifua o lou ola. A o le fesili la, o fea e mafua mai lea mea le maila faaopoopo? A o tulai mai le tupu o Kuresa, le tupu o Perisia, titi a uma lou A tulai mai le tupu o Perisia o Kuresa. Atonu e aoga foi mea lea na ou faamatala atu. Fai ma tupu o Perisia, sa latou pulea le lalolagi i le taimi lena o le malosi o Perisia. E i ai la le system na faaaogaina e Peresia e momoli ai meli foi lele ave i lea nuu ma lea nuu. Sa leai ni mea foi ni vaalele e ave ai. Ae fai mai, e alu le courier, e, fa, e tau le tagata o le courier, e alu le tagata i le maila e tasi, a la e faatali mai le isi tagata i le isi maila, alu atu loa i i tau i Matuu, ia tuu i ina, ua atoa le maila, oso atu i Matuu tau i Utulei, ua tasi le maila a lena tagata. Sa faapena, seia oo lava i le mea e taunuu i ai le avega o le meli. Peitai, ina ua toilalo le Malo o Peresia ae tulai mai le Malo o Roma, ona adapt loa lea e le Malo o Roma ma faaaoga e le Malo o Roma le system lea e fai ai galuega a lana military, e faaaoga i ana vaemaau. Ua le avea ai la meli, a ua faaaoga e military fitafita a le Malo o Roma. Fai mai le faamatalaga, a oo ina ua fitafita, e ave mea taua o se o ato faafafa foi ia, backpacks ea po o le a le tau o le mea. E ave la ato na fai mai o le mamafa ia ae masani ai ia toeaiina ia na o i le Malo. Ma o le mamafa ia o ato. E alu la le fitafita Roma i le maila e tasi. E mamafa le mea lea. Ave ma le aupepa. Fai mai la le faiga, o atu loa lea o le vaega lea, a la ua pulea e Roma le lalolagi. O atu loa lea tau atu i le Isaraelu po o le Iutaia, fai atu loa lea, tago mai i le mea lea, ia alu laia e amo. Ona amo lea e le pologa lea, po o le auauna, le tagata Isaraelu, po o le tagata Iutaia, le avega lea, alu lea ma ave. Ae mulimuli atu i tua. Ae mulimuli atu i tua le fitafita. Ae aua ne i galo, o le matua feita o tagata Isaraelu, tagata Roma, o lo latou fili lea. Aua foi, o Roma e taua o tagata umu-pese. A lea ua omai, faoa eleele o Isaraelu ma nonofo ai ma latou pulea. A lea la ua toe fai atu, alu e amo le avega, ua atili ai le ita. Ua atili ai le feita. Pau lava la le mea i le fitafi i le tagata pologa lea, o le fia faaoo o lona lima i le fitafita Roma. Fai mai Iesu, Afai e fai atu le fitafita ia te oe, e te lua o i le maila e tasi, o i maila e lua. O i maila e lua. Aua ne i e taulimasui, fai mai le Tulafono a le feagaiga tuai, sui le mata i le mata, sui le nifo i le nifo. Ae fai mai le maila faaopoopo e Iesu, Ia e alofa atu i le ita mai ia te oe. A po mai le tasi alafau, liliu i ai le tasi alafau. A ita mai, alofa i ai. A inoino mai ia te oe, faamagalo i ai. Le maila faaopoopo lena a Keriso, fai mai Iesu, Amuia outou pe a outou faia. Le maila faaopoopo lena, le Tulafono fou lena a Keriso ua tuuina mai e te soifua ma ou ola ai. E le tioa inoino tagata ia Iesu. Le faatinoga o le Tulafono fou, na aai faatasi Iesu ma tagata faomea ma tagata agasala. Le Iesu ua afio mai, seia ola faatasi ma le tagata mativa. E le i tusitusilima, e mativa, e le taumaloa. Ou te tautala mai leaga e le tutusa taua e maualalo lou tulaga, e maualuga au. Leai! Leai. Iesu ua alu ifo, Ua uiga faatasi ma le pologa, ua galulue faatagasi ma le tagata mativa, ua aai faatasi ma le tagata le taualoa, ua fetufaai faatasi le finagalo lena o Keriso mo oe ma au. Tatou te tausi ai, ona suamalie lea o le ola auauna i le Atua. E le tio ona fai mai le Atua, fai ia Iesu, alu, alu ae tau ia Konelio. Fai ia Konelio, Konelio e, ua alu ae i ou luma le manogi o au taulaga ma au tatalo. Le tatalo le loto maualalo, le taulaga na faia ma le loto faatuatua, atoa ai ma le onosai. Le tagata sa tausi i Tulafono a Keriso, le mana faaopoopo a Keriso, sa ola faatasi ma le tagata mativa, galulue faatasi ma le tagata mativa. E a nei? Fai mai le tala Teuteronome, ona faamanuia lea o le Atua. A suamalie i le Atua lau tautua, faamanuia le Atua. A manogi i luma o le Atua le auaunaga e faamanuia le Atua. A lelei ma matagofie i luma o le Atua le tatou auaunaga ia te Ia, e to manu ai le Atua. Fai mai le feagaiga tuai, e tatala e le Atua ona manuia. A o tagata e faamanuiaina e le Atua, fai mai le vaaiga na vaai ai le toeaina o Ioane le motu Patamo, o ai lea? O ai lea tagata e ofisina atu? Mai le tali, e o i latou na na ui mai i le tautua. O i latou na na tigaina e tautua le Atua, na usitai i le Atua, na latou tausi i Tulafono a le Atua, na nofoia ma gapatia, na laina ma timuia, na mumata i le afi aua le Atua ma Lona finagalo. E a nei? La le ua o atu, la le ua o atu e mafuta ma le tamai mamoe a le Atua. Manuia na. Manuia na. Ia e ala. A faafefea la le tagata e le tausi? O le a nei le mea o le a fai ai? A toe faitau ifo i le fuaiupu lena i lalo ifo o le 17. Fai mai le fuaiupu 17, Ae afai e liliu ese lou loto ma lou loto, e le na oe, o tatou uma lava. Ae afai tatou te liliu ese ma tatou le faalogo i ai, o le tele ia o le upu na i ai. Ta te tau musu e tau atu leaga e faigata tele ae na atu te faitau i ai. Fai mai, ona faaumatia lea e le Atua. Faaumatia faapefea? Fai mai le Atua, Samuele, se i alu lava e vaai le alii lea o Saulo o lo o fai atu. Taimi lea o la e tupu Saulo ia Isaraelu. Alu lava e vaai Saulo. Na ou fai atu ia Saulo e alu e faaumatia Amaleka. Faaumatia tagata faatasi ma manu ma mea uma. Ae se i alu e vaai, lea ua ou faalogo atu i le leo la e fetamisi mai o manu po o a manu la. Fai mai le Samuelu ia Saulu, Saulu, o a manu ia e fetamisi mai? Ua faafofoga le Atua i le leo o manu. O a ia mea? Fai mai le tala a Saulu, Samuelu, o manu pepeti ia ua aumaia e osi ai le taulaga i le Atua. Fai mai le tala a Samuelu, Saulo, o le usitai e sili lea i le gaa o le mamoepoa. O le faalogo e sili lea i lo le taulaga. E sili le usitai. Le a mea ua e le usitai ai? Fai mai Samuelu, oia, ia Saulo, se Samuelu, e alofa tatalo i lou Atua faamagalo au. Fai mai le tala a Samuelu, leai. Ua liliu ese fofoga o le Atua ia te oe. Ua aveesea le mamalu. E oso atu Samuelu la, ae apa atu Saulo e taofi ofi, o le iuga, masae le ofi. Le a lona uiga, fai mai Samuelu, Saulo, ua saeluaina e le Atua le Malo mai ia te oe. Ua aveeseina le Malo. Ua aveeseina le mamalu i le Atua. Le tagata e le faalogo ma usitai i le Atua. Matagaluega. Malo galue. Malo tautua i le Atua. Na o se faamanatu. Aua ne i galo ia i tatou. O lo outou soifua auauna, le fana aue, aua ne i galo. Fai atu ia Filo ananafi. Na vili lea o tala po ua tau i ai le galuega lea ua fai. E ta le fa tatou polopolo, fai mai Filo, ua uma lelei le tau i lou alii. A lea ua fiu le tala. Whanau, se faalogo mai ua pao le palo sima ka mua ina. Ia le faalogo mai ua pao a la mua mai nai toeaiina i lau sima a tou taotoatoa. Ia ua e talie. Omai. E le toe mafai e toeaiina ona fai se mea ua matutua a outou e faamoemoe i ai. Tautuana le tatou galuega taeao. Aua e fai foi le tatou galuega taeao, ia taaloga e masani ai le Manu Samoa e alu atu lava e fai ai, ina e fai lava. Ia. E masani e si ou atalii, e le i taina le ono, silisili atu, Papa, sa sifia? Fesili na kai. E toe fesili mai loa fai atu, lea ua ta le ono. Fai mai atu loa, ua laa mai ma luga tolu. Sau ma le mitiafu. U ma le samala. Fakai e, toeitiiti lava sau pita. Faifai ai lava le mea lea na o lea ma se taua pita. Vaiaso lea na tea nei, e le i sau pita. Tau atu, a, latou ua sola. Fai atu loa i ai, e le lila sa. Fai atu loa le faatonuga mai ai, e sali e tago e ta le logo. Seiloga e i ai se tagata matua i o, fai atu ia oe e ta le logo, ona ta loa lea. Mai ua lelei, o lelei koe. Alu latou. La e molimau si alafana. Alu atu loa. Ke le iloa po o ai na fesili i ai, po o le ila o Tisean po o ai na fesili i ai. Na fai mai lava, ia ua ta lou fale. Ae leai ma se isi. Ua ou te i lava, ou te nofonofo i uka atu, ae, se ua pao mai le logo. Na na uma na ta le logo, ma lou tilotilo atu faapea, se ua alu latou faapea. Fai atu ia, ia Tina, Fefe, le tama la le po o ai ua alu e tui atu ko se taavale foi. Ma nofonofo lava le vaavaai atu. E le i leva au fai atu, au selasela mai toe ole, ma amo mai le tatou pie. Sau loa lea ou fai atu, soli, le a motu, fai mai. Soli, o le a, e ua fefe. O le a ua fefe? Fai mai tisi ona ave ave au pule o. Ou fai atu loa, aisea? E ua kama kali loa. Ua fai atu foi ia oe, aua le kali loa si e kama o, e kama lale o Niko e koe. E faatonu. Au e ma kalu. E ma, e fai atu le ina tisi ona la fai mai mai ma sa. Ua ua la ko ua ua kali loa. O la le mo. Papa, mo fefe ha. Mo fefe. Fa, oso. Ua e vaai la me mo te mai titi le usita. Na fefe ha. E uma lenei na afiafi, e le i alu si ou atalii i le fefe. Ua fuka atu le ua faapuupuu i malama ia. Ua ala foi la ma tala foi si afaga. E tilotilo atu, se la e agi mai luma o le fale o si afaga. Ia, e sausau nei la i o e lavea i o faafea. Tamaiti, e sili le usitai. O le tamaitiiti e le usitai, e le maua le fiafia i lona loto. A o le tamaitiiti e usitai, e fiafia i ai le Atua, ma fiafia i ai tagata uma. Amene.